ia ia le tama o le atali. O le alfa moe e ala i o na tali le atua ia tātou titama. Ia peo na whai mai e tala Iesu. E mafua ina ia maua ina vi inga o le tama o le atali. Amen. Rono inga po ame a uma tātou titalo ma ole ai le atua tātou te anga ia Iesu. Ai o Iesu e na te avea le vi inga i tama. Amen. Amen. Hallelujah. Ai shalom. Ona lana whamatalanga, ma mai ātou ole atu se mea i no umoa. O te whaia lava mo o tau. Amen. Kōninga mai e se le tāua i ole. Ta whai oia Iesu. O le ala fo i lea ua lai au na nau o ia. Ma ia tala noa fo i e le ngata i le au apostolo o le au so o lato. Whaatasi mai i lea taimi. Alo ia tau mawhai e amatu i ate i la tau le wha moe moe e mawhai o na whaia nei mea o talo sanga. Amen. O na le nau ta inga o Iesu. Ina ia tani tonu mu whaatua tua tangata uma e muli ate ia mu whaatua tua i ate ia. A le mea siri ai ia mawhai o na maua se mea na te vi i aino tama. Amen. Ia ona ia whai mai, o mea uma tau te ole atu ai lo i moa, o te whai alama. Amen. Nā mo le tala Iesu, o au olo i tutonu o le tama foi o i tutonu i atea. E whoninga mai o le kile iai i le naunau ta inga o Iesu, o le mea ta o le whaatua tua. Amen. O le whaatua tua tātou te mawhai ai, o na whaia mea silisili, ma whaia mea sa whaia foi e Iesu. Amen. Praise God. Al meta ua le peona tau whai e mulmuli atu. A whai tātou te le te talo e tusa ai ma le whamtalanga i Iesu. Ma tā ua lo ni suafa. Molona winga fo. E le aise mea e mau aise vi inga o tama. Amen. Nanga me mai e vi ia le tama ona olea. Olea tali. O a tātou tino la iei pe ole au vivi o lo whatatia mai e Iesu i le nei mea o te tala. Tātou te ole atu i a te ia i lona suafa. Amen. Amen. Ona ave lea e ia o le vi inga ni tama. Ae ngā i oi mai lea nganga pa ia e whatau nuku le mea o tātou ole atu ai. Amen. E pe e whoninga mai o le mea tā ua i o le tātou whatino ina o le tatalo e ala i lea. I le whatua tua. Amen. Amen. A whai tātou te le tatalo, tātou wala au i le atu. Olona winga fo, e le me ave e le atani po Iesu anga i tama. Amen. Amen. E whai lea leiona matuata ua lava. Ia le nei mea o le tatalo i le soifuanga o le kālesia Iesu po le whanaua le atua. Le anga i e maua ai le vi inga o le tama e ala atu i le atani. Amen. Hallelujah. Le ala le fa mai Iesu, I am willing to answer your prayers so that my Father can be glorified. Amen. Amen. A whai la tātou te le whaia le talo i a Iesu Keriso i le whātua tua. O lona winga foi. E le ise mea mwhai o na avatu e Iesu a ngā ia i lona tama. Amen. Ina ua whio mai Iesu i le langi. O lona lea nau nau ta inga i tātou i lana whanau. O le whanau le atua. Ia tātou whaia mea sili atu na ino mea na ia whaia. Amen. O lona mana onga. Ina ia maua ina vi inga o le tama. Amen. Nanga e pio na tala noa Iesu. O aku o lo i tonu o le tama. O le tama po i o lo i tonu i atea. O le ase mea o lo mwhaio na tangia i. O se so tanga po se mafutanga. Mavala lata. A Iesu ma le tama. Amen. Amen. A father-son relationship. Amen. O lo iai le nau ta inga o Iesu e avatu ia pe pasi atu. Mea uma e tau nuku atu ia te ia a ngai lona tama. Amen. Ia pe ia o le talonga leo le lakapi. Salo a o se au e mawhai o na maua le lamona lea e whaasoa pe pasi. Pe tufa atu le polo whataita inga o talonga lakapi. E la tau te au sia le reina skoa. Ona o le whamoe moe o lea iei le anganga ia. E whaasoa le polo ina ia
mawhai o na tau nuku i oi le mea o lo iei le leina skoa ai le au. Amen. E tei whapena whai la le mea leo lo nau mai e Yesu. Ia mawhai o na tātou whaasoa ma pasi atu le polo ia te ia e ala i le tatalu. Amen. O na ia whaatau nukuina leo le mea le tātou te pasi atu ia te ia i lona tama. Amen. Amen. Nanga iei teimi e whaapito ai fo i lava ia le langona whaantangata ia peua a ngai ala u oe va ai malou langona ia te oe. Amen. E peo le mea le nau mai e Yesu ve mai. A whai tau te ole mai lo ingoa. O te whai alama. Aisea, ina ia vi ia le tama ona olea. Ona olea tari. Amen. O lo atangia i le tā ua o le vaenga lea. Ia o le tātou te talo. Ina ia maua se vi inga oe. O le tama. Amen. Amen. O le ngaluenga fo i lea le nganga pa ia le whai taimi nei pe ati talo whanau le atua. O le whaasoa mai o mea mai pia. Mai le tama. Amen. Amen. Hallelujah. Nana lea ea lei o na tā ua a tātou te talo. Mai Yesu, i au tau te talo mai i lo ua. I lo ingoa. Jesus wants us to pray. Amen. Pei fwoi na ia o ina i tusi ala o apostolo mai. I au tau ole mai, i au tau tuitui mai, i au tau a sa ili mai. Amen. O a mea uma tātou te talo ai. O le whanau naunga o Yesu Keriso. Ia tau nuku atu ia te ia a tātou talo. Ina ia iai se mea o lo e nate avatua i lona tama. Amen. Hallelujah. Ia o tātou mana onga te talo. Ia tātou te talo e ei nisi o mea o tau. E ei nisi o mea o lo o a ngai mai le tali. Amen. A ei foi nisi mea tātou tele o vava ai le tali mai a le atua. Amen. A ina e whata oto ai se langona o se wha moenga. Ia tātou te talo pea, ia tātou wole pea, ia tātou tuitui pea. Amen. Anga peo le tātou whaitauina la fionga le atua. Mai pray without ceasing. Orona winga. Ia wha au pea le talo e le wha pea se ilonga e tali mai lo le atua. Ia wa uma foi le talo. Amen. Hallelujah. But prayer is an ongoing thing, it's an essential thing. O se mea e matua mana o mia o na whai e tātou. Amen. Ia ele tau ona pei te talo ole e kalesia po tātou teito tasi. Se ilonga ua i se mea tātou te mana o ai whatu a oli. Amen. Au, ia, tātou wha malolosi pea e o mai e te talo e o na whai mai tala Yesu. O a mea umatou te ole mai i lo ingoa o tea. O te whaia lama. Aisea, langa nau te ingo Yesu. Ia ma whai ona ia batu lea. Le vi inga i tama. Amen. Nau o le tāua fwoi nā, lo wha malosi mai tae au, ia po teimi fwoi te wala aua i le tua te tala. Langa a tātou le ole ma tau suafa Yesu. E lei fwoi se me ave Yesu i a. Tama. I lona tama. Imagine la ai tātou le te talo i se aso. Amen. Praise God. Hallelujah. So Jesus has nothing to give to his Father. O le melo na lua na whatau ai na i le whaiupule sua tonu. O le tantonu, amen. Believe, have faith in God. Langa i fwoi teimi tātou te talo ai, ai pei ua te talo a whamea masani, ai me se a pei o mana onga masani. Amen. Ai o le wingo le mea nai tala noa mai Yesu o mea umatou te ole atua i lo ingoa. Amen. Mai o mea tātou te ole atua i a te ia ilea. I le whaatua tua langa whai upa suma lua mai e moni o te whai atu i ate o le whaatua tua mai i ate e ala tātou ole suafa Yesu i a Yesu. Amen. Ona tātou te tali tonu ina e ma whai e Yesu ona whai a mui tātou. Amen. A mese ai mai o le tangata e whaatua tua mai ate mai nā te mwhai o na whai ia. Ia ngā ruenga ma mea na ia whaia. E sili atu fo ia mea. Leanga o ia la e alu whea. E alu ta maha. Amen. Hallelujah. Praise God. E te tali tonu e ia ia ma whaia na. Sili atu mea tātou te whaia na ino mea na whaia Yesu. Amen. Amen. Ai se alu mea le ino whaia na sili atu.
all because of faith. O le tatonu, o le whātuatua. Amen. Nanga o le whātuatua ma le tatonu. O le tātou agree, o le tātou mali lienga whātasi. I le mea whetalai ei le atua. Amen. Believing is saying amen. Amen. That means I agree. Hallelujah. E peo le vaenga lona tolu. O le memo mua ia e ole, ia e talo atu ia Yesu Keriso e ala e lona suafa lona lua ia e tala tolu lona tolu. Sa uni e, ea, e receive le tali o au talo. Ma mea te ole e me wala aua i le atua. Amen. Hallelujah. O tala Yesu mai, o le tanto mai a tia. Amen. O le whātua tua mai a tia, e whaia lava e ia o ngā ruenga o te whaia. O mea fo e sili. Ia mea. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Anyone who has faith in me will do what I have been doing. Greater things than this because I am going to the Father. Amen. Praise God. O lo whaia o mea, ua au maia e tamata atu te whaia. O lo whai loa fo i lea o Yesu i le larolangi le ne. Amen. Amen. E ui tātou te lo toi whaatasi maia i le tini. Amen. Hallelujah. Ai o lo tātou whai loa e ale tātou ole ia te ia i lona suafa. Ma le tantonu ma le whātua tua. Amen. Amen. O lo whaafofonga mai o ia. Praise God. Ala mea wa mai e le tua i tātou se e kālesia e whai. Amen. Ia tuu i ailo loto tātou te whaia ma tātou talo ma wala au mea i le tua. Amen. Leanga o ina e maua ina. Le vi inga o tamā mai le atali. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Ala lea lai o na tāua tere nei mea o te talo. Le fui e whai ngoa e nisi o te talo. O le backbone ia po le ini tū lea o le kānesia. Amen. Amen. Leanga o i e mawhai ona maua se la ei. Maua ai se vi inga o le tātou tamā. E ala mai le atali. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. So nei tai au e whaatau a ina le vaenga le pion tātou whaitau i ai. Amen. Praise I God. le saunoanga Yesu o mea tau te ole atu ai lo i moa o te whaia lava ina ia vi ia le tama ona ole atali. Amen. Tā ua tele le tātou whamarolosi e mala au ma te talo pea. A ngai e tātou te talo i le ligo Yesu Keriso. Awa o ia na te whaao oa ia talo ma mea uma ua tātou ole atu ai i lona suafa. Ma le whaatua tua i lona tama ma mau ai se vi i ma ole atua. Amen.